Ye wena, e tla mo kenya ko roma ko shopong. Malome ska mpitsa ka ye wena ke na le lebitso. Ai man wa tshwana man. Tshwara 20 rand on regela cold drink ko mme Sophie. So ha nkifi selo. Ko re pila re khone le roma re sa lefa tšhelete ne. Okay, tshwara rantash. Ranta hore ke na le leto le le one. Ai bana ba mara. Ai tshwara 2 ranta. Wa bona lo ke na le mauta matsi hore ke tsamaya. Why malomang Roma vele hore ko mmotsi. Malome why pila wena sa di yelo rumanna. Oh nna mme Sophie ka mokolota. Malome pila wa nida. Okay letsa tshuranta e. Ai are tlisa tšhelete ya ka. Ke tla roma ngwana mo. Motsa me Sophie ruma bana ba bang a umunya ko mo pateng. Ka go persa iranthe. Okay. Tshwara 20 ranta ai 5 ranta e ke a hao. That's right, malome. Ai mara bana ba matsatsi a ba byang ma. Aba khone lo romeya.